Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, ketemu lagi di YouTube channel Mita Arista. Oke teman-teman, jadi di video kali ini aku akan memberikan cara mendownload sound effect dan memisahkan, terus cara memasukkan sound effect tersebut ke dalam video kita agar video kita lebih berwarna lagi, lebih ceria lagi, kayak ada bunyi-bunyi jangkriknya, ada kayak ketabrak gitu, pokoknya macam-macam. Pokoknya ini adalah sound effect populer yang sering dipakai YouTuber saat ini. Oke teman-teman, jadi sebelum ke video selanjutnya, kalian jangan lupa untuk like, comment, and subscribe channel ini agar lebih berkembang lagi. Oke, langsung aja ke videonya. Oke guys, jadi di sini aku udah masuk di channel YouTube aku. Nah, kebetulan aku udah upload 26 sound effect lucu dan populer yang sering dipakai YouTuber. Nah, cara downloadnya itu di sini ada titik 3 yang ada di samping video. Nah, kalian langsung klik aja, terus kalian share atau bagikan. Nah, setelah itu di sini ada banyak pilihan. Nah, kalian di sini klik salin link. Nah, ini udah jadi setelah kalian salin linknya, kalian masuk ke Google, terus masuk di YouTube Downloader and Converter. Nah, kalian masuk di YouTube Converter dan langsung klik aja. Nah, di sini kalian menemukan format MP4. Nah, di sini kalian harus ganti dari MP4 menjadi MP3. Nah, ini udah terganti. Jadi setelah itu langsung kalian paste aja linknya. Nah, ini udah selesai, langsung klik start. Nah, tunggu prosesnya sampai 100%. Nah, di sini kalian ada dua pilihan, download and convert again. Jadi kalian klik download. Nah, sementara mendownload, tunggu sampai selesai. Nah, ini udah selesai. Dan setelah itu kalian harus masuk ke Play Store, terus download MP3 Cutter and Ringtone Maker. Nah, ini adalah aplikasi untuk memisahkan sound effect tersebut. Nah, di sini aku udah download, jadi sisa aku mau masuk ke MP3 Cutter and Ringtone Maker-nya. Nah, seperti ini. Nah, di sini aku langsung masuk di cut a song-nya dan cari sound effect yang tadi kita download. Nah, cari. Nah, langsung klik. Nah, tampilannya itu seperti ini untuk mengcut sound effect tersebut. Kita mau pisah-pisahin satu persatu. Nah, untuk bagian depannya ini untuk memisahkan depan belakang sound effect yang kita mau cut. Nah, seperti ini. Jadi kita harus mempaskan supaya lebih bagus. Nah, kayaknya udah pas. Bagus deh. Pokoknya kita cari sound yang Nah, ini udah pas. Setelah itu di sini aku ganti tipenya dari ringtone ke musik. Nah, setelah itu namanya kita ganti menjadi Oh No. Terus kita save. Nah, cara memasukkan sound effect ke video, jadi caranya seperti ini ya. Ini aku pakai aplikasi Filmorago. Nah, setelah masuk ke aplikasinya, di sini kita cari video yang mau kita kasih sound effect. Nah, ini aku pilih video aku sama Arista.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Nah, kita play dulu. Oke, jadi di video kali ini Setelah itu kita cari sound effect yang tadi. Ini aku udah banyak pisahin sound effect yang tadi, jadi kita masukin yang telah kita pakai. Nah, terus kita replay ulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di YouTube channel Mita Arista. Oke, jadi di video kali ini Jadi seperti itu. enak, jadi aku penasaran. Oke, jadi seperti itu cara mendownload dan menambahkan sound effect ke video kita. Semoga bermanfaat ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe, dan share ke seluruh sosial media yang kalian punya. See you di next video. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.